Cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholinai. Cholinai. Par hinkhe to chini bolongni patta. Tiprasa rokni odhikar wngkha, bolong wngkha Tiprasa rokni, abono Supreme Court o bo chini constitution o bo swijak tongo, world ni constitution bo swijak tongo, inherent right. The forest is the inherent right of the indigenous people. Mane hani bwsarokni, borokni jonmo sutre manthai wngkha bolong. Bolong bai se chwng thango, bolongo chwng tongo, chini siri sitini manthai. Chwngno 2006 forest patta rwkha, bon patta rwkha. Bon patta chwngno emon khe rikha, na map o tisajak kha, na plot thik tong, no khotiyan number tong, na dag number tong. Khoroksani tei khoroksani jagao tei khorok kaisa parani tei kaisa parao patta rwui chwng tabo aro na kunu kisu khaiman, chwngno abo tabo joto se forest ni sai tongbaikha. Aboni bagwi sorkar chwngno patta rikha hwnkhe chini patta no o jagao hwnwi chwngno dakti dakti demarcation khe rwna wngthun. Tei chwng obo bo dabi khaio, unless and until forest patta chwngno chini jani jani jagano demarcation khai riya sak, JFMC committee rokno bolongo hap rwui haino buphang, thaipung buphang rok, wakre buphang rok, bakhla buphang rok ta kai rithun. Karon pattani hao bo tabuk rubber kainani bagwi already sorkar approve rwkha. Chini Tiprasa rok chwng tabuk bolong agen hai bolong kwrwi kha. Chwng bo huk chamang chamang ongkha. Chwng aro chini bagan khaina nangnai, kuai kaina nangnai, nini rubber kaina nangnai. Aboni bagwi chini jagano chwngno siniri ridi, norok jaga chwngno rimani, bobo jaga chini. Kintu Forest Right Act o sajak tongo, agini nok kwcham, agini huk chamani, chwng je dokhol khai tongmani chini hinwi, arono chwngno patta demarcation khai rinani. Kintu sorkar chwngno hai khe riya, aboni bagwino chwng tini sorkarno ma sano, sorkar unless until chwngno kok riya sak, chwng tini authority, chwng sorkarni thani kaisa memorandum swikha, DM, DFO, tai SP rok phai chwngno kok ma rinai, hai asa chwng rosaya. Tai kaisa demand chini bolongni mayung kwthwng. Jotono saimano Teliamura, Kalyanpur, obo Krishnapur, chini oro Mungia, mayung kwthwng 27 28 ta mayung kwthwng tongo. O mayung kwthwng aswk bosor wansa butharjakha, Tiprasa butharjakha, jan mal khoti wngkha, heldul kwrwi sorkarni kunu. Kolar kanrwnai phu mayung bo jaga thang, mayung thangkhe sinai jat oro kaisa kolar kanrwnai phu tao ponto kunu kisu khaiya. Hwnkhe chwng sao, chwng naidi sorkarni hoite rajya sorkar bo, rubber board bo, block bo, ADC bo chwng rubber bagan rwo, protek bosor o rubber rimani mayung swbai khibo, mayung nosto khaio. Androso bagan rwo, androso swbai kho. Kuno phol phokola, kuno phosol, kuno mai. Mai rok to sai jila khe kaiphek jago, chajago. Mai hinkhe borok birani hai khe thokjago mayung rok. Obo khe tabuk hinkhe mai rabai kha, nok bisingo mai dai tongkhai, o mai bahai manwi nok swbai se o mai chana bagwi thango. Mayung to tormai kaisa kaisa nokni soman chugo bo. Hinkhe borok muni so tabuk salo bo tongmaya, horo bo tongmaya wng tongkha. Aboni bagwi o duita issue dakti dakti chwngno solve khe riya hwnkhe chwng le brihottor andolon thanglainai. Chwng Mungia kami o tini chini Tipra Mothani luajung bai lukurok chwngno pressure rwkha, lukurokno support khai chwng tini lahar ma kasokha. Obo chini oro Mungia kami simi wnglak. Koyek din ni bisingo norok khana ono sara Tripura no patta ni jwngjal rokno twiwi omai khe lama kasojaknai tei mayung kwthwng dakti dakti ni chwngno solve khai rinani. Tamoni ba mayung nok swbai rikha, mai nosto khaikha, bagan nosto khaikha hwnkhe khoti puron se rwjakya chwngno. Aboni bagwi chwng authority ni thani, rajya sarkar ni thani patta demarcation rwnani ar ta kaisa bolongo habwi forest hwnwi chini patta jaga rokno, chini ha rokno haino segwi obo forest se hinwi hwnma bai wnglak. Taiwi se jodi amai khe forest habwi chini borok rokno bu tok amai khe khaikha hwnkhe kintu brihotoro kaisa teibo uanama singcha chwng andolon khainani baidhyo wngnai, o kokno tini chwng sana muchungo.